na sa sining kahiwatan ang mga nga summer get-up himo sang Ilonggo fashion designers. Maduagon kag nanarisari ang disenyo sa mga panapton nga suksok sining mga modelo nga nagalaragway sa nagkalain-lain nga tema. Sang 18th century, nagpanguna ang Iloilo sa pagproduce ng hand-loomed fabrics kaangay sa hablon, sinamay, pinya, kag husi. Rason nga nabantugan ang Iloilo bilang textile capital of the Philippines. Gani ining aktibidad ang isa ka pamatuod nga liwat nga nabuhi ang textile industry diri sa probinsya. Kadungan sa baghimo sang pangalan sang Ilonggo designers sa patag sang fashion.